Avannaata Kommuniani borgmesterinngulersoq ikiaroornartulerissutut pasineqarnera pillugu Nunatta Eqqartuussivianut suliassanngortinneqarpoq. Den er anket, fordi vi har vurderet, at Suliareqqitassanngortitsivugut isumaqaratta suliaq Nunatta Eqqartuussivianit naliliivigineqartariaqartoq. Naalakkersuisooqatigiiliornissamut isumaqatiginninniarnerit pillugit aamma nutaarsiassiissaagut, ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Minik Høegh-Dam Avannaata Kommuniani borgmesterinngussaaq. Siumut Nalerarlu Avannaata Kommuniani suleqatigiinnissamik isumaqatigiissutertik atsioraat arfininngormat tusagassiuutinut nalunaaruteqarput. Naleraq, Inuit Ataqatigiit Atassut Demokraatillu Siumumik isumaqatiginninniarnertik killiligaanngitsumik unitsikkallaraat tallimanngornermi nalunaarutigineqareersorlu Naleqqap isumaqatigiissusiupallassimanera pakatsissutigineqarpoq. Siumut Nalerarlu Avannaata Kommuniani suleqatigiinniarlutik arfininngormat atsioqatigiipput. Isumaqatigiissummi atsiorneqartumi suut suleqatigiissutigineqassanersut allanneqanngilaq. Qineqqusaarnermili assigiinnik siunnerfeqarsimaneq peqqutaalluni isumaqatigiissuteqarlutik. Qineqqusaarnerup nalaani takusimavarput innuttaasut pillugit arlalitsigut assigiinnik siunnerfeqarluta. Borgmesterip tullersortissaa siulleq Naleqqaminngaanniissasoq Minik Høegh-Damip arfininngormat oqaatigaa kinaanersorli taarusunngikkallarlugu. Isumaqatiginninniarnermi sammiveqartuni unitsitsigallartugut. Naak partiit sisamat tassaasut Naleraq, Inuit Ataqatigiit, Demokraatit Atassullu Siumumik isumaqatiginninniarnertik piffissaligaanngitsumik unitsikkallarlugu tallimanngormat nalunaaruteqaraluartut Naleraq Siumullu isumaqatigiillutik aqaguani arfininngornermi nalunaaruteqarput. Naleqqakkut isumaqatigiissutertik avaqqullugu isumaqatigiissusiorsimanerat pakatsissutigineqarpoq. Pakatsigaluarpugut taamaattorli taakku isummernerivai. Una suli oqaloqatigeqqinnissagut ingerlagaluartut taamannak tassanngaannaq pisoqapiloornera tupannarpoq. Kisianni ataatsimiinneq minngaanniinnikuuvunga paasissutissat pissarsiariniakkakka tunniunneqanngimmata. Taamaattumik paasissutissat taakku eqqartorneqartut suunukua. Siumukkut iluminni aaqqiagiinngissutitik aaqqippatsigit suullu paasissutissat peqqutigalugit Palle Jeremiassenip borgmesterinngortinniarpanga suu. Borgmesterissamut tapersersuinnginnera paaseqqaarlugu partiit sinneri aatsaat isumaqatiginninniarusupput. Isumaqatigiissupput attapparpugut suli taakku partiit pingasuusugut sinneruttugut oqaloqatigiinnagut pissuserissaartumik ingerlanneqarami ataqqeqatigiilluta. Taannalu ataqqeqatigiinnerput kiperusunngilarput atsioqatigiinnikuugatta. Atsioqatigiinneq pissuserissaarnissamik aamma malitseqarpoq. Taannalu taamaallaat nalunngilarput ataasiinnarmik malinneqanngitsoq. Uagut suli sinneruttut malikkallarparput taanna maannakkut killiffiusoq. Naleraq Siumullu Avannaata Kommuniani aquttuulernissaminnut suut isumaqatigiissutigalugit sulissutiginiarneraat sukumiinerusumik apersorusullugit saaffigigaluarpagut. Isumaqatigiissullu suli naammassineqanngimmat nalunaaqutaq ataatsimut inaarsarlugu ataatsimiissutigissagaat Naleqqameersoq Anton Frederiksen oqarpoq. Ataatsimeereernerata kingorna apersorusussimagaluarpagut iluatsinngilagulli. Avannaata Kommuniani borgmesterinngulersoq ikiaroornartulerissutut pasineqarnera pillugu Nunatta Eqqartuussivianut suliassanngortinneqarpoq. Borgmesterinngulersoq qinersinissamut sapaatit akunneri marluinnanngortut Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi pinngitsuutitaavoq. Unnerluussut unnerluussisussaatitaasup Nunatta Eqqartuussivianut ingerlateqqikkaa unnerluussisuunerup Morten Nielsenip uppernarsarpaa. Avannaata Kommuniani Siumut tunuliaqutaralugu borgmesterinngulersoq Minik Høegh-Dam ikiaroornartut pillugit inatsimmik unioqqutitsisimasutut Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi marsip 25-ani unnerluutigineqarpoq. Minik Høegh-Damip inaata aggustip 24-ani 2018-imi ujarlerfigineqarnerani politiit aningaasat 154.805 koruunit nassaaraat. Taakkunannga 151.900 koruunit qilertanngortinneqarsimasut isarussat puuiniittut 2.905 koruunillu aningaasivianiittut. Politiit isumaqarput aningaasat taakku hashimik 300 grammimik minnerunngitsumit tuniniaanikkut allatulluunniit inatsisinik unioqqutitsinikkut pissarsiarineqarsimasut, tamanna allakkami unnerluutiginnissummi allassimavoq. Unnerluussisut piumasaraat unnerluutigineqartoq Minik Høegh-Dam ulluni 40-ni pineqaatissinneqarsimasunut inissiivimmiitussanngortinneqassasoq. Taannalu eqqartuusut pinerluuteqaqqinnermi aatsaat atuuttussaatitaassasoq piumasarineqarpoq. Taassuma saniatigut unnerluunneqartoq 15.000 koruuninik akiligassinneqassasoq piumasaraat aamma aningaasanik 153.805 koruuninik arsaarinnissutissaqartoqassasoq kiisalu unnerluunneqartoq suliap ingerlanerani akiligassanik akiliissasoq aamma piumasaralugu. Illersuisup unnerluutigineqartup pinngitsuutinneqarnissaa piumasaraa. Uppernarsaatillu amigarineqarmata unnerluunneqartoq Minik Høegh-Dam Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi pinngitsuutinneqarmat unnerluussisut Nunatta Eqqartuussivianut ingerlatitseqqiinissamik aalajangerput. Den er anket, fordi vi har vurderet, at Suliareqqitassanngortitsivugut, isumaqaratta suliaq Nunatta Eqqartuussivianit naliliivigineqartariaqartoq. Maannalu taamaaliorpugut, pisumullu atatillugu oqaaseqaqqissinnaanngilanga. Nunatta illersuisuunera Finn Meinel suliami illersuisutut inissisimavoq. Taassumalu naatsorsuutigaa suliaq Nunatta Eqqartuussiviani Eqqartuussisoqarfik Sermersuumisulli inernilerneqassasoq. Kredsretten afsagde en dom, hvor min Sullittera Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi pinngitsuutinneqarpoq, tamannalu Nunatta Eqqartuussiviani aamma pissasoq naatsorsuutigaara. Suliap Nunatta Eqqartuussivianut ingerlateqqinneqarnera Minik Høegh-Damip nalunngikkaa illersuisuata oqaatigaa. Jamen, han nægter sig skyldig. Pinngitsuuneqarpoq, Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi pinngitsuunerarneqarpoq, tamannalu aamma Nunatta Eqqartuussiviani pissasoq naatsorsuutigaarput. Nunatta Eqqartuussiviani eqqartuussinissaq suli ullulerneqanngilaq. Minik Høegh-Dam oqaaseqartinniaraluarparput iluatsinnaguli. Avannaata Kommuniani pisut sammiinnassavagut. Qinigaaffimmimi kingullermi borgmesteriusoq Palle Jeremiassen Siumumut ilaasortaajunnaarluni arfininngormat nalunaarutigaa. Palle Jeremiassen kommuninut marlunngormat qinersinermi maanna partiiqatigisimasaminit Minik Høegh-Damimit 68-inik taaguunnikinnerusoq Siumumut ilaasortaajunnaarluni Facebookimini arfininngormat ullaap tungaa ima allappoq: Ippassaq ullaakkut aalajangerpunga. Naatsorsuutigisimanngisaannaraluarpara tassunga killissallunga. Siumut partii qimanniarlugu. Inuttut nammineq uannut illersorniarlunga ilaquttakkalu illersorniarlugit taamaasiorpunga. Taanna ilaatigut taamaallappoq. Palle Jeremiassenilli politikkimiiginnarnissani aalajangiusimavaa. Attaviittutut inissippunga suleqataarusuttullu tamaasa tikilluaqquakka. Qinigaaffiup siuliani borgmesteri taamaallappoq. Palle Jeremiassenip Siumumit aninera pillugu apersorniarlugu ullumi attavigigaluarparput. Aqaguli aatsaat oqaaseqarumalluni nalunaarutigaa. Kommuneqarfik Sermersuumi Inuit Ataqatigiit kommunalbestyrelsimut qinersinermi taaguunneqarnerpaapput, qulingiluanillu ilaasortaatitaqalerlutik. Partiinullu allanut suli isumaqatigiinniarlutik borgmesterip qinigaaqqittup Charlotte Ludvigssenip oqaatigaa. Torersumik peqqissaartumik partiit tamaasa suli oqaloqatigineqarput. Qaqugulu isumaqatigiissusiortoqassanersoq suli oqaatigisinnaanngilara. Siumukkunniillu arfinilinnik isertitaqartut isumaqatigiinniarnernut suli ilaallutik uppernarsarpaat. Naapillattaarnerit ingerlapput, suli aporfeqanngilagut, tunuliaqutiminnik oqaloqatiginneriarlutik uterfigeqqinniarluta nalunaaruteqarmata maanna utaqqimaarpugut. Siumumit qinerneqarnerpaasoq Martha Abelsen oqarpoq. Soorlu aamma Demokraatit Naleqqakkullu marlunnik tamarmik isertitaqartut. Torersumik oqaloqatigiinnerit ingerlapput, suli Naleqqamiit isumaqatigiinniarnermut ilaavugut, Pele Broberg oqarpoq. Suli oqaloqatiginnippugut, isumaqatigiissutigerusutatsinnik kissaateqarluta piumasaqaateqarpugut, taakkulu tunngavigalugit suleqatigilernissarput suli neriuutigaarput, Demokraatiniit Justus Hansen oqarpoq. Malik Berthelsen Siumumeersoq Qeqqata Kommuniani ukiuni tulliuttuni sisamani borgmesteritut ingerlaqqissaaq. Partiillu Atassut Inuit Ataqatigiillu ukiuni sisamani tulliuttuni suleqatigisussanngorlugit. Maani ataatsimiittarfimmi politikkikkut ataatsimiittalertussat torersumik isumaqatiginninniarsimasut Malik Berthelsenip oqaatigaa. Malik Berthelsen borgmesteritut ingerlaqqissaaq Siumumeersoq Gideon Lyberth tullersortigalugu. Tullersortaatalu aappaa Atassummiit inuttalerneqassaaq. Ataatsimiititaliani siulittaasuuffiit Siumumit Inuit Ataqatigiinniillu inuttalerneqassapput. Isumaqatigiissummi imminnut ataqqeqatigiinniarlutik anguniakkallu siunnerfigalugit suleqatigiinniarlutik atsioqatigiipput. Inunnik isumaginnittoqarfiup nukittorsorneqarnissaa taavalu soorlu Maniitsoq Sisimiullu inuuttussusaa eqqarsaatigalugu aamma tassani sulisoqarnikkut nalimmassaarinissaq, tassani aamma isumaqatigiissutigivarput. Taava aappaattut uani qinigaaffimmi tusaasinnaasarput aalisartut piniartut kommunilu imminnut qaninnerusumik suleqatigiinnerusariaqarnerat taanna aamma pingaartillugu anguniakkatsinnut ilanngupparput. Taava pingajuattut inuussutissarsiuteqartut soorlu ACP-kkut allallu inuussutissarsiuteqartut peqatigalugit kommuni ukiuni tulliuttuni suniarnera tassani ineriartortitsiniartut tamakkiisumik uagutsinninngaanniit tapersersorneqarnissaat taakku immaqa pingasut pingaarnerpaatut oqaatigisinnaavakka. Soorunami taassuma saniatigut uani qinigaaffimmi pingaartillugit suliagut soorlu meeqqat atuarfiata ataqqineqarnerulernissaat taavalu innuttaasut peqqinnerulernissaat soorunami taakkua nangeqqissavagut. Naleraq Qeqqata Kommuniani partiinut suleqatigiittunut kisiartaalluni illuatungiliuttutut inissippoq. Kommune Qeqertalimmi Inuit Ataqatigiit piumagunik partiinik allanik suleqateqarnatik borgmesterinngortitsisinnaalluaraluarput. Taamaakkaluartoq partiinik allanik oqaloqateqarnerit sisamanngormalli ingerlanneqartut Kommune Qeqertalimmi taaguunneqarnerpaalluni kommunalbestyrelsimut qinigaasoq Peter Olsen oqarpoq. Peter Olsen Inuit Ataqatigiit tunuliaqutaralugit Inatsisartunut aamma qinigaavoq. Naalakkersuisunilu ilaasortanngorsinnaanini ammaffigisinnaallugu KNR-imut sapaatip akunnerata siuliani oqarpoq. Taamaattoqassappat Ane Hansen Kommune Qeqertalimmi borgmesterinngoqqinnissaminut periarfissinneqassaaq. Qanorli pisoqassanersoq Peter Olsenip ullumikkut suli oqaaseqarfigisinnaannginnerarpaa. Kommunalbestyrelsitoqaq tassa aprilip naanissaata tungaanut atuuppoq, taavalu aamma kommunalbestyrelsi nutaaq aatsaat majip aassaqataata missaani ivertinneqassaaq, taamaattumik tassa eqqissivilluta dokumentata sulinerput ingerlapparput, taavalu uanga tassani uani isumaqatigiinniarnerni aqutsisuuvunga ingerlatsisuullungalu. Tassa kisianni tassami saniatigut assannik oqaaseqarsinnaanngilanga. Tassa kina borgmesterinngussanersoq, kinalu borgmesterinngussanngimmersoq, suli aalajangerneqanngilaq. Tassa taamatut naatsumik oqaatigissavara ataatsimoorluinnaqqissaarpugut, tamatta ajunngilagut, eqqissivilluta ingerlarujoorpugut, tassa taava kingusinnerusukkut tamakku tamarmik sinnerit tamarmik paasinarsiumaarput. Kommune Qeqertalimmi Inuit Ataqatigiit qulingiluanik, Siumut sisamanik, Demokraatit ataatsimik taavalu Atassut aamma ataatsimik kommunalbestyrelsimut qinigaatitaqarput. Naalakkersuisooqatigiiliornissamut isumaqatiginninniarnernut atatillugu Inuit Ataqatigiit partiit Inatsisartuni ilaasortaatitaqartut tamaasa tallimanngormat oqaloqatigai. Siumut, Naleraq Atassullu suli isumaqatiginninniarfigaat. Silagissuup ataani qamani Inatsisartut allaffeqarfiini partiit tusagaqarnissaminnut utaqqimaarput. Isumaqatiginninniarnerni siuttuusunut oqaloqatiginninnerit partiit iluarisimaarpaat. Isumaqatiginninniarnerit qanoq ingerlanersut apeqqutigaarput. Takujumaarparput soorunami assigiinngitsorpassuartigut suleqatigiissuteqarsinnaasugut takusinnaavarput, kisianni aamma aporfeqarpoq. Taakkulu qanoq aporfiit, qanoq naaperiaasut taasinnaanersut aamma oqaloqatigiinnerit aamma ingerlaqqissanersut taanna pissutsit takutikkumaarpaat. Tassa ilimagisami oqinneruvoq taama oqartoqarsinnaavoq. Naak itisilerujussuanngikkaluarlunga oqarsinnaavugut nuanneqaaq taamani oqaloqatigiinnerput ammatigisumik isumaqatigiiffiusinnaalluarpisi tumisikkoqarmat. Kisianni oqarnittut suli maannakkumut aalajangillugu qanoq inissikkumaarnerluta. Tassa massakkut taakkununnga tunngasunut oqaaseqarsinnaanngilanga, kisianni oqaloqatigiinnerit ingerlapput massakkumut suli unitsitsinngilagut tamatta. Aamma qularnanngilaq ullup ingerlanerani aamma naapeqqilaarsinnaassaagut, tassa pimoorussilluta aallartinnissarput qanilliartorpasippoq oqaloqatigiinnerit ingerlaannassappata. Demokraatit Inuit Ataqatigiillu politikkikkut imminnut ungasippallaarnertik pissutigalugu isumaqatiginninniarnerit minutsit 20 qaangiuttullu unitsippaat. Uagut aalajangerpugut isumaqatiginninniarnerni aniniarluta maannakkut Naalakkersuisunut pulassanngitsugut. Inuit Ataqatigiit siulittaasuata Múte Bourup Egedep ualiartulersoq killiffik pitsaasutut nalilerpaa. Tassa takusinnaajartuaarparput kikkut qaninnerusumik inissimajartuaarnersut, taamaammat Inuit Ataqatigiinninngaanniit tassa nalilersuinigut ingerlappagut soorunami, aamma partiit oqaloqatigisagut taamatut naatsorsuutigaara. Tamatta tunuliaqutaqarpugut, siulersuisuuneqarpugut, taamatullu taakkua aamma peqataatinneqarnissaat tamatsinninngaanniit ingerlanneqartoq ilisimaaraara. Isumaqatiginninniarnerminngaanniit. Isumaqatiginninniarnerit aprilip qiteqqunnerani piareersimanissaat Múte Bourup Egedep oqaatigereerpaa. Suli taanna naatsorsuutigaara aamma oqaloqatigiinnerit ineriartorfiulluartumik ingerlammata. Maannalu politikki qimalluinnarlugu allarluinnarmut tunngasumut naggasiutissatsinnut saassaagut. Arnat inersimasut futsalimi nunatsinni pissartanngorniunnerat Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi arfininngornermi naammassivoq. Timersoqatigiiffik I-69 pissartanngoqqippoq. Ukiumilu arsaleriallammattut unammersuarnermilu akersuutillammattut toqqarneqartut tusarfigilaassavagut. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi arfininngormat ajugaanniutivinnermi arsaattussat GSS Nuummeersut aamma I-69 Ilulissaneersut arsaattuisa inuiattut erinarsuuterput nunarput utoqqarsuanngoravit erinarsoqatigiillutik atorpaat. Unammersuarnermilu klubbit arfineq-pingasut peqataapput. Unammersuarnermilu normu tre-nngorput NUK, normu to-nngorlutik GSS, kiisalu pissartanngorlutik I-69. UB-68-iminngaanniit Saalat Malakiassen. Uummannameersorlu Saalat Malakiassenip unammersuarnermi akersuutillammattut toqqarneqarnini tupaallaatigaa. Ilimaginngikkaluarakku Årets Spejderitut toqqarneqarnissara, tupappunga. Sungiusarsuarneqannikkumminnama iluamik. Taava imminut annikingiusallungalu arsartaarama. Tunaaffa. Ukiumilu arsaleriallammattut toqqarneqartoq kiisalu pissartanngortuni siulersorti Heidi Jensenip maluginiarpaa unammisatik sakkortunerusut uani unammersuarnermi. Immikkut maluginiagara uanga, puljarput assut, aap, tassami. Malunnarpoq sakkortunerusut unammisagut taama uatsinnut taama nuannernerulluni, unamminarluni. Ukioq unammisaqattaarfiusoq aallartimmat ilisimaneqanngilaq unammersuartoqassanersoq, tassami coronavirusi tunillaassuutinnaveersaarnerani maleruaqqusat sukangapput. Taamaattoq pissartat I-69-it arsartartui sungiusarnertik ukiorli aallartissimavaat. Sæsoni aallartimmat ukioq GM-eqassanngikkaluarpalluunniit, GM-eqassagaluarpalluunniit sungiusarlunga aallartinnikuuvunga. Taava ukioq nutaaq aallartimmat suli sakkortuninnguinnarlugu trænernera ingerlappara. Illuatungaanili Uummannami timersoqatigiiffik UB-68 sungiusaasoqarniarnermigut aqutsisoqarniarnermigullu amigaateqarpoq. Aasarulu pissartanngorniuttoqassappat peqataassanersut aperigakku Saalat ima akivoq. Apeqqutaavoq naammassissanerlugu, aamma Uummannami sungiusaasoqannginnatta immitsinnut sungiusarujooratta. Aqutsisoqaratalu, sungiusaasoqarnatalu, taava kisianni neriuppunga silamut nuunnginnatsinni sungiusaasoqalerumaarluta. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi angutit inersimasut aqagu marlunngornermi futsalimik nunatsinni pissartanngorniutissapput unamminerillu KNR2-mi malinnaavigineqarsinnaapput nalunaaqutaq pingasuniit. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut, Silassamik ilimasaarut Megan Hansenimit tassuugu saqqummiunneqassaaq, unnussiorluarisi.